Kembali lagi di channel kita, YouTube kita. Uda Bahar, tentunya. Saya Adira Santana. Bang Acan. Tema kali ini kami akan membahas tentang teka-teki Minang. Apo tu teko-teki Minang, eh? Kuek tak takut, ah, unjua sajo lu. Unjua lu. Unjua sajo, sanak. Kalau awak lah gaek-gaek, kok ancak bak maunjua, jan ka muko bana, kok tasorot. Iyo, kok. Ansua lah ka balakang. Awak kini teko-teki, awak kini. Apo teka-teki, kawan? Urang-urang yang pasiak. Urang-urang sawah. Urang pasiak. Yang pasiak waang. Ambiak lu dek yang pasiak ke galak. Iyo, galak lah nyo. Saketek. Satu rumah. Yang kaduo. Ah, urang-urang yang gilo. Urang gilo. Urang stres. Ah, indak. Nan gilo adalah urang yang manonton kau. Apo teka-teki lah? Masalah kacan lah. Ah, itu tukang jawek lah. Ado teka-teki ciek lai. Apo tu? Awak pai ka lauik. Ha. Rencana ka pai makan-makan. Ha. Samba ado tabao, nasi ajo nyo. Ha. Ado ciek yang bisa ka dimakan. Apo tu? Talua asin. Baa kato kawan ambiak talua asin ka lauik? Bapikia utak ketek kawan tu. Ado. Pai ka sawah. Pai ka lauik. Pai ka lauik. Tujuan pai makan-makan. Tujuan pai makan-makan. Ruponyo. Ha. Nasi ajo nan tabao nyo, samba ndak ado. Samba ndak ado. Ado hal yang simpel, mambuek talua asin. Baa caronyo? Ah, diambiak aia lauik tu. Atau masak talua. Talua tu. Tapi kawan ndak ado talua tu. Talua mah ado, kawan. Kawan kan ado talua. Jadi kawan bae barandam ka lauik, jadi lah asin talua kawan tu. Apo lagi teka-teki lah? Urang-urang ajo, Cok, yang dari tadi urang ka urang, dari tadi urang ka urang, lah lain boleh. Ah, ngah dulu deh. Apo tu? Urang-urang ajo, Cok, yang paniang. Paniang. Ah, awak, ah. Urang acok paniang, urang acok tantuak kapalo. Urang nan manonton ko kini paniang manjadi awak. Ah, kok dari awak? Ah. Kok siang hari di muko rumah? Ah. Kok sanjo hari? Ah, inyo di ateh atok. Ah. Kalau malam hari, ah, inyo di dapua. Apakah itu? Kalau siang hari, inyo di muko rumah. Sore hari. Sore hari, inyo di ateh atok. Di ateh atok. Ah. Kalau malam hari, di dapua. Di dapua. Apo karajo di kawan? Inyo nan batanyo. Oh, inyo. Awak. Tapi batanyo ka ambo. Kaduo-duo, eh. Kaduo-duo. Utak ko bapikia sekitar dari tadi alun tajawab. Iyo, tapi nan juo main pertanyaan. Ah. Alah, nyarah. Angek dingin. Alun, leh. Angek dingin. Alun, leh. Tunggu dulu, kata-kata cuma aturan. Ah, tu yo. Ah. Ah. Kompor. Kok kompor lo? Suko-suko ati den, kompor-kompor den.